Pherangke abitung aphan nangchopha pon pen, thetheni kapaklangji pu alam abangke lapu helo, jasemet akaprek kali, sonni alam, isi abangke kachoro lapen isi abangke hemprek alamthe si neli ningjeji. Kachoroji pu alamthe abang lapu helo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, Doctor Tuliram Ronghang alangliphan si, nelitum hemtun isi pen kachoroji ninghang, kopima pulo tangte alangli aning keme pen, alangli CEM Relief Fund pen neliphan keso kechelang aphan alangli nangkerap pon thek apot nelitum hemtun isi pen alangliphan suri suri akardom, ning kangsam ning aklong pen alangliphan pajir-iklo. Alangli akanghon lapen alangli akangjinso monit atum aphan, Karbi Anglong arat aphan, kanghon kangjinso adui ahoi ave lapen kephlak kephleng ave pu abangke angthek dak pensi klang-ikdaklo. Alangli akanghon lake, keduk keplang lapen keboi lapen heme jangre tekok tiki kangthong kaselok aphan anta alangli akanghon abangke kapachingbar apet pusi pini ladak angthek klangdaklo. Neli tame, hemprek apharman pen aphrang UPDS kachesong bom ahut pensi, neli ok, neli pran mate neli mek heno-ikdaklo, halabangso keso kechelang aphan pusi alangli CEM Relief Fund pen neliphan akerap nangpilo, lasi neli pini Hyderabad dampo, hadak keso chelang dampo, lasi labangso akeso kechelang dam along alangli nangcherap nangchetodun pen apot nelitum hemtun isi pen sitame ning arong parpiklo. Lalo lapen isi abangke neli ako Karbi Anglong arat aphan kachiningri thuji lapu abanglo. Neli labangso keso kechelang dam along Karbi Anglong arat atum an sitame Arnam angno ahirjume nanghangpidun tha lapen Arnam kardom nangcherapidun tha, pima labangso keso pen keme angthek long lapen checharlo pulote ilitum kaiteng amang, ilitum klem rapet dam rapet, chesong rapet, ilitum Karbi Anglong arat akesung akeduk akeboi aputhak an seta ilitum kengkam kachor rapet thekji aphan neliphan seta nanglitum kadokave Karbi Anglong arat atum sitame Arnam angno hirjume nanghangpi tha pusi, Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum hemtun isi pen, ning aklong pen chiningri parpiklo lalo. Lapen isi ako neli kaningje thuji pu abangke lapulo, ilitum, ajir dingklui pen ilitum hemprek akar-i labangso kechun chedet aputhak neli tame hemprek ajoine pensi neli ok neli pran memedetlo. Lasi neli ok arlo labangke neli ingthin neli ingphor lapen neli bang arpum ke hemprek pu amensi, koson lapupo, koson labangke puji ho, dothiplo, bate, jumputlo pusi neli mathadamlo. Apotsi neli kai chethe kedotik along, ilitum kamatha nangji abang monit akai chethe kedotik along kopusonsi ilitum labangso hemprek kapechun thekji pu abangke ilitum ningkan 18, ning amahang kethek pen ningkan 18 arta nangchoklo pulote ilitum labangso arta pen abangke Arnam abang kebitik achethe along ke ilitum anuttin tame hemprek kapelongji aphan anuttin along ta daito do pusi neli mathadam lapen neli chinidam. Lasi ilitum ahemprek akehang penang ajir ding pen ilitum chesonglo, seta kopi apotsi ilitum chun chedet ma pulote ilitum klemjam, damjam lapen thekjam rejam asonsi ilitum, thekdamlong lapen ilitum chinidam. Lasi nonke ilitum ahemprek pelongji pulote atovar isivetlo pusi neli mathadam. Kopilo ma pulote kachingri, kachingrum lapen pe pulote ilitum ahemprek kechun un-elo. Lasi ilitum kachingri nangji koson pulote ilitum, hemprek ma hemprek a-issue lake common issue apotsi ilitum isivet elongvet achatai pensi ilitum hemprek abangke ilitum Karbi Anglong arat an abangke chesong rapet nangji pusi neli chinidam. La hemprek kehang lake mane BJP atum der kachesong pensi hemprek van thekji pu alam ave, lapen Congress atum kachesong pensi hemprek van thekji pu alam ave, APHLC pensi van thekji pu alam ave, lapen, ASDC pensi van thekji, lapen CPIML pensi van thekji, KASCOM pensi van thekji pu alam ave lake ilitum. Karbi Anglong arat song dhorom chipupe pin pen isivet hemprek kehang arni lo pulote ilitum anuttin Karbi Anglong kedo arat an abangke laso arni ning isivet eklaivet pensi sorkar atum ilitum aphan ardi nangpiji pusi neli chinidam. Athe ilitum penang a hemprek kehang asong penang amahang nangtheklo. Hile kaman pen seta UPDS pen pangchenglok non aphi song throk atum sorkar pen penang che-aplo, chetengkhenglo, seta ilitum kelong angthek ave. ASDC ahut sitame thurpak pensi seat 26 sitame ASDC atum chepehaidetlo, Halaso ta ilitum aphan sorkar atum nangpipe. Kopi apot ma pulote ilitum Karbi Anglong arat kehang atum abang ining isivet kavedet apotsi sorkar atum ale nanglonglok titi. Lasi neli ahin pen jasemet Karbi Anglong arat leader atum aphan kachiningriji pu abangke, leader atum la kadokave a-political party asong kedo-an atum songja po atum isivet chotai along ingni rappet thek nangji, Hemprek amen pen, Hemprek amen pen isivet a-anvan charvang rap thek nangji, Hemprek amen pen isivet asa akap jun rappet thek nangji. La jongsi thekthe pulote ilitum ave ave le ilitum chesong, ilitum hajar hajar amonit le ilitum ipran chepedam seta chepadam nakji. Lapen kaprek kaprek a-political party aphan le ilitum election pehai pu seta ilitum pehai nakji. Lasi Hemprek ma Hemprek amen abangke ilitum kadokave Karbi Anglong arat leader atum pen chenglok isivet achotai along dorappet nangji pusi neli ahin pen Karbi Anglong arat lapen kadokave songja po atum aphan an, songja pi atum aphan anta neli ning aklong pen chiningri parpiklo. Hemprek amen pen ilitum akaprek kopipi lone keklem kedam, Hemprek amen pen kopipi lone akaprek kaprek akamatha lapuson abangke klemkledet nangji pusi neli Karbi Anglong arat aphan chiningrilo. Lasi neli lamthe la-ansi ripik chenglo, kardom.